Dio non ti dice! Ah ma non lo stavo registrando! Ma che sfigato che sei mamma mia! Ma ma te te lo sei fatto il cameriere gay? No! Eh no! Eh si! Eh si te! E in te che sei gay! Mi fa vedere? Eh si si bianchi fatti il cameriere! Eh si! Ho già fatto un altro ieri però non la soddisfazione perchè c'è la piccola come Masao quindi Ma no ma stai... Dai gira sulle mutande Masao! Gira sulle mutande! Eeeh! Tassidura! Ma sei stupido! Ma sei stupido! Ma sei stupido! Oh Dio no! Oh Dio no! Guarda se lo tocca anche! E' da dove la bella sto qua! Non sopra! Dove è pozzacci? Dove è pozzacci? Eh infatti! Poi ci! Poi ci!